Pärast seda, kui kool sai Gustav Adolfi nime, oma asutaja nime, ja kui meid austas Rootsi kuninganna Silvia oma külaskäiguga, siis pärast seda me mõtlesime direktor Ain Siimaniga, et kes siis veel, kui mitte meie, ei õpetaks rootsi keelt. Ja nii saigi alguses esimene aasta viidud sisse rootsi keel kui üks võõrkeel, aga järgmisest aastast juba süvaõppeklass, nii nagu teda tollel ajal nimetati, aga kohe peatselt muutus ta siis nii-öelda õppesuund, rootsi keele õppesuund. Selle realiseerimine oli ääretult raske, sest ei olnud õpetajaid. Terve nõukogude aeg ei olnud Tartu Ülikool rootsi filoloogi välja lasknud ja siis tuli meil hakata leidma õpetajad Rootsist. Siin tuli meile appi Rootsi instituut Stockholmis ja läbi selle instituudi siis me leidsime endale õpetajad. Esimene õpetaja oli meil Guttorm Stave, kes oli jäänud Sundsvalli koolist pensionile ja ta ise pöördus Rootsi instituudi poole, et kas ta saaks Tallinnasse tulla õpetajaks. No ikka ilusad traditsioonid, mis said loodud. Ma mõtlen siin Lucia päeva ja neid suuri ilusaid kohtumisi, mis meil on olnud nii Rootsi suursaadikutega siin Tallinnas kui ka sõprussidemetele Rutbekiuse gümnaasiumiga, sest selle sidemete loomise juures olen ma algusest peale olnud ja sealt ma sain endale ka sõbrad läbi kuni elu lõpuni. No kui mina alustasin Kaagis õpetamist, siis minu selline õpetamiskogemus oli pehmelt öeldes tagasihoidlik. Ja mingit eelnevat pedagoogiharidust minul ka ei olnud sellepärast, et esiteks ma ei plaaninudki kunagi õpetajaks hakata, õppisin hoopis metsamajandusinseneriks ja teiseks näiteks rootsi keele õpetajaks ei olnudki võimalik Eestis selle ajal õppida. Et alles oli 90. aastat alguses viidi siis skandinavistika sisse nii Tallinna kui Tartu ülikoolidesse. Et enne seda üldse ülikooli tasemel ei olnud võimalik seda õppida. Ja siis ma otsustasin, et mul ei olnudki mingit muud varianti, et tuli siis hakata leiutama, kuidas moodi see õpetamine ja õppimine võiks kõige paremal viisil välja näha. Ja kui siis 10. C-klass, kõige esimene Gustav Adolfi gümnaasiumis, istus kõigemini küll poolrühma, siis poolrühma oli ühe teise õpetaja käes, istus minu ees ja mõtlesin, et kuidas me siis hakkame seda õppetööd korraldama. Siis ma otsustasin, et paneme kõigepealt paika sellised hästi kindlad piirid, et ma ei viitsi tegeleda mingi distsipliiniga või mingit õpilast kuskil taga ajada ja küsida, et miks ta selles tunnis ei olnud või miks ta seda tööd õigeks ajaks ei esitanud. Ja siis andsin neile teada, et mina aksepteerin ainult õigeks ajaks esitatud töid ja kui on ette teada mingid tunnis vastamised, et siis vabandab selle mitte tegemist sellel ajal, kui asi on ette nähtud, ainult arstitõend. Kui arstitõendit ei ole, et siis läheb hinna alla. Kuninganna visiidist on sellised küllaltki põgusad mälestused ja võib-olla väga värvilised mälestused eelkõige. Et see oli kevad 92. aastal, siis esimene kevad Gustav Adolfi gümnaasiumis, kui ma õpetasin. Ja Eesti oli äsja iseseisvunud
ja oli siis riigi visiit või kuninganna visiit Eesti Vabariiki, Rootsi kuninganna visiit. Ja see oli muidugi väga suur sündmus kogu Eestile, aga et ta valis Gustav Adolfi gümnaasiumi, no, mis on ka üsna loogiline, kuna Rootsi kuningas Gustav Adolf ju selle kooli asutas, et no, meie koolil oli see ju eriti selline suur tähtsündmus. Ja me valmistusime selleks, õpilased õppisid siis ära rootsikeelsed laulud kuninganna jaoks. Ja kui ta siis saabus Gustav Adolfi nõue oma saatjaskonnaga, et me olime seal ootamas, ma ei mäletanud, kas see oli terve koolipere, aga igal juhul mul on kuidagi meeles, et terve hoov oli rahvas täis ja moodustus enam vähem spaleer, et kus siis kuninganna läbi jalutas ja tal oli väga ilus roosa mantel ja kostüüm ja kübar kõik ühes toonis, et see kõik oli meie niisuguse halli ja pruuni riietuse taustal kuidagi paistis eriti silma. Ilmselt üks traditsioon, mis siis ka sellel ajal just alguse sai, oli Vesteroosi Rüdbekjuse gümnaasiumiga õpilas ja õpetajate vahetus. See oli 93. aastal, ma arvan, kui siis esimest korda sõitis Gustav Adolfi gümnaasiumi delegatsioon Rootsi. Seda mäletan ma väga-väga hästi aastal 94, augusti lõpp. Ja kool oli algamas paari nädala pärast ja ühel hommikul sain ma telefonikõne Helda Venneströmilt, kes oli tol ajal õppelejuhataja. Ja oli väga konkreetne ja küsis, et kas ma saaksin tulla rootsikeele õpetajaks, et asendama 4 kuuks, vist oli nii. Et eelmine õpetaja oli läinud Rootsi õppima ja neil on hädasti vaja inimest, kes oskab rootsi keelt. Ma olin natuke šokeeritud ja ütlesin siis abikaasale, et aja autol hääled sisse ja sõitsime linna. Ja olin valmis mingisugusekski vestluseks, intervjuuks, oh ei midagi. Esimese asjani näidati mulle tunni plaani. Ja ma mäletan, mu koormus oli 28 tundi ja nii ma siis alustasingi ja minu käest isegi ei küsitud täpsemalt, kui hästi ma rootsi keelt oskan. Kui ma õpetama hakkasin, siis õnneks kasutati siin koolis täpselt sama õpikut, mille järgi mina olin õppinud. Ja see on õpik, mida ma tänaseni kasutan ja see on Svenska Utifrån, mida enam ei trükita. Ja nüüd on muidugi ka teisi õpikuid lisaks tulnud, aga enamasti olid õpikud koolis olemas, aga muud materjali küll ei olnud. Aeg oli selline, kus iga Rootsi ajaleht oli hinnas, igasugused brosüürid, reklaamplakatid, kõik läks käiku. Annetatud humanitaarabi vanad raamatud, mille tänapäeval ilmselt lükkaks viisakalt tagasi, kõik see oli aktiivselt kasutuses. Ma olen koolis töötanud 22 aastat vist nüüd. See on kohutavalt pikka aeg. Ja kui ma mõtlen, kas midagi olulist on muutunud, kas midagi on oluliselt muutunud, siis tundub nagu ei ole. Õpilased on ikka toredad ja samasugused nagu nad olid. Õelaid küsimusi enam ei esitata. Aga samas on midagi muutunud küll. Üks asi on kindel, et raamatuid loetakse vähem. Varasematel aastatel on rootsikeelseid raamatuid loetud palju usinamalt. Ja nüüd on läinud kontrolltööd lühemaks. Nad ei ole enam nii mahukad kui vanasti. Õpilased on kuidagi rohkem hõivatud. Tunnid on muutunud kohutavalt tihedateks ja sisukateks. Vanasti oli palju rohkem arutlemist igasugustel teemadel. See on muutunud. Ma arvan, et ma olen rootsikeele suunast tegelikult teadnud juba väga kaua midagi.
sellepärast, et 98, kui ma astusin Tallinna ülikooli rootsi keelt õppima, siis minu kursaved tulid gümnaasiumi pingist, olid juuta õpilased ja tulid siis ülikooli õppima. Seega vähemalt 98. aastast on see kindel teadmine olnud, et siin rootsi keelt õpetatakse. Ja hiljem oli ka ülikooli ajal juba, siis käisid meil praktikandid. Tulid siia kooli, aga käisid ka Kalamaja põhikoolis, kus ma ise selle ajal õpetasin muusikat ja rootsi keelt. Põhjamaade kultuurilugu tegelikult on õpetatud meie koolis ka varem, nii-öelda hallidel aegadel, kui kõik oli parem. Aga seda tehti eesti keeles. Seega rootsi keeles olen tõesti hakanud mina seda õpetama esimesena. Aga programm on meil kokku pandud siiski jutaga ühiselt. Me oleme mõelnud, mis võiks olla oluline. Ja olen küsinud ka näiteks kõikide saatkondade käest, et mida nemad arvavad, mis võiks oluline olla Põhjamaade kultuuris, mida nemad ise tahaks, et noored näiteks teaks Põhjamaadest. Kiidindust on prantsuskeele ja ingliskeele õppesuuna peal ju õpetatud väga põhjalikult üsna pika aega. Ja seal õpetati lausa 10. ja 11. klassis. Kuna meie hakkame rootsi keelt õppima alles 10. klassist, siis selle tõttu liiga vara kiidindust õpetada on halb. Ehk siis õpilased ei saa hästi hakkama ja nad tunnevad ennast halvasti. Minule rootsi keel meeldib. Ja mina leian, et kõik võiksid rootsi keelt õppida. Mulle meeldib ausatudes rootsi keel rohkem kui inglise keel. Ja ma pooldan üldiselt seda väga, et kuna Rootsi on meie naaberriik, siis ja ütleme suund ka riiklikult on sinna poole, et Eesti võiks kuuluda Põhjamaade hulka. Siis minu arvates Põhjamaade koostöös väga oluline punkt on see, et ollakse suutelised rääkima omavahel oma keeles. See tähendab seda, et rootslased räägivad rootsi keeles, taanlased taani keeles, norrakad norra keeles ja soomlased rootsi keeles, sest Rootsis Soomes on kaks riigikeelt, soome keel ja rootsi keel. Ja kui Eesti tahaks olla Põhjamaade koostöös võrdväärne partner, siis ka Eestis peaks osatama rohkem rootsi keelt. Seega, kas on vajalik, et Gustav Adolfi gümnaasiumis õpetatakse rootsi keelt? Otse loomulikult, sest sellega me loome seda alust juurde, et meil tuleb tulevikus spetsialiste, tublisid inimesi, kellelt saavad poliitikud võib-olla, hakkavad töötama tont teab kus kohas ja nad ehk on võimelised suhtlema rootsi keeles. Ja see minu arvates on väga oluline. Eestis on jäänud neid koole peale 2008. aasta majanduslangust väga väheks ja seetõttu minu arvates Gustav Adolfi gümnaasiumis peab rootsi keele õpetamist hoidma ja ma loodan, et kõik õpilased saavad aru oma tähtsusest, et teil on vaja seda rootsi keelt õppida ja sellega on palju teha, sest täiskasvanuna pärast hiljem on keeli õppida palju raskem, sest teil on perekond, teil on töö ja teil on kõiki muid segajaid nii palju peal, seega õppige rootsi keelt. Hei, jag heter Mildred och jag kommer från Estland. Jag heter Anita och jag också kommer från Estland. Jag heter Gatli och jag ser ut genom fönstret och tänker på svenska. Mina mäletan rootsi keele klassist õppimisest seda, et minu arvates seoses rootsi keele õppimisega me tänu sellele korraldasime ka väga palju üritusi just rootsi keelega seoses ja väga palju reise. Näiteks oli meil rootsi keele päev, kus mina ja Kätli olime Appa bändi naisliikmed. Väga stiilne. Ja näiteks oli meil ka, ma arvan, mis on siiani, on Rootsis sõpruskool. Ja leidsin hiljuti üles meie klassi blogi, kus oli siis pikk jutt sellest, kuidas meie sõpruskooli õpilased
tulid peale gümnaasiumi lõpetamist eile ühel suvel veel külla. Vähemalt mina mõjutasin neid taas ja me arvan, et paar klassikaaslast sai nendega taas veel kokku. Ja meie käisime ju kooli ajal kolm korda Rootsis, Stockholmis ja Gotlandil nädalakesel. Et tänu sellele me saime tõesti hästi palju klassiga ühiselt ringi sõita ja ühiselt üritusel korraldada. Tehti ära oli ka see, et ei olnud lihtsalt võib-olla sõike tuim keeleõppe, vaid me saime hästi palju osa Rootsi kultuurist. Et me teame Rootsi toite, tegime neid ise, sõime neid ise, laulsime rootsi keeles laule, isegi mõned on siiamaani meeles. Et see on hästi positiivne.